Un glorioso mainta pa bo. Nos a kana yega na e meimei di e siman nos dilanti aki i ku gratitut den nos kurasonnan nos ta inisiá e dia aki gradisiendo nos Eterno Señor pa e bendishonnan ku nos a risibí durante di e dianan ku a pasa i esnan ku ta presente pa kumpli riba e dia aki i e restu di siman. Tantu pa kada un di nos personalmente, komo den nos hogar, nos famia i nos amistat kontakto i oponentenan. Nos tema pa awe mainta ta titulá Nos manera di pensa. E Palabra di Señor ta instruí nos di e siguiente manera, I no laga e manera di pensa di e mundu aki forma boso. Al kontrario, laga Dios transformá boso i duna boso un manera nobo di pensa. E ora ei boso lo konstatá kiko e ke di boso, esta, loke ta bon, agradabel i perfekto. Romanonan 12 versíkulo 2. Bo a yega di para ketu i pensa kiko ta e manera di pensa di e mundu aki? Wèl, esun ku por splika nos e manera di pensa di e mundu aki ta e Palabra di Dios mes. I e ta duna nos esei di konosé di e siguiente manera, Un tempu boso tambe tabata spiritualmente morto pa motibu di boso aktonan di desobedensia i boso pikánan. Boso tabata sigui mal kaminda di e mundu aki, kaminda di esun ku ta enkabesá e podernan di den laira. Ta e spiritu malbado ei mes ta hasi su trabou aworakí den mente di esnan ku no ke tende di Dios. Un tempu nos tur tampoko no kier a tende i nos tabata biba segun nos mal deseonan. Nos tabata hasi loke nos kurpa tabata deseá i loke tabata drenta den nos mente. Meskos ku tur sobrá hende, nos di nos mes tabata destiná pa sufri bou di Dios su rabia. Efesionan 2, versíkulonan unu te ku tres. Resumiendo e teksto, nos por bisa, Desobedensia, direkshon robes, bou di influensia di nos kurpa i otronan i surdu pa Dios. Ku otro palabra, bou di influensia di kosnan robes ku nos a siña i un preshon ku e mundu òf e gran mayoria ta buta riba nos. Buska pa agradá nos mes promé ku Dios, balorá kosnan temporal manera poder, plaser, éksito i rekonosimentu. Entregá na preshon di kultura manera moda, forma di pensa i aktua. E teksto realmente ta bisa nos ku si nos kier sirbi Dios, no ta sufisiente un kambio di kondukta. Kambio di kondukta ta un esfuerso personal ku un hende ta hasi i konsekuentemente tardi òf tempran e ta bin fada i faya. E motibu ta pasobra hende no ta konsistente i nos fakultatnan no a keda desaroyá den firmesa, fieldat i persistensia genuina. I nos sinku sentidonan no a keda eduká adekuadamente. Banda di esaki, na momento ku un hende no konosé e diferensia entre terenal i eternal, e ta keda konfrontá ku realidat temporal di e bida ku no ta surpasá generalmente 80 pa shen aña. E motibu ku hopi di nos. ta trompiká den e kaminda di salbashon ta netamente pa e motibu deskribí aki riba. Pasobra simplemente nos a stòp di hasi kos malu i a kuminsá hasi kos bon. Esta, nos a kambia nos kondukta i a sigui ku e mesun forma di i manera di pensa di e mundu aki, pero bou di un bachi ku e marka kristian. Loke ku e teksto ta ta instruí nos realmente ta pa permití Señor transformá nos mente i nos kurason. E diferensia ta esaki, Na momentu ku nos permití Dios transformá nos mente i kurason, nos fakultatnan i nos sinku sentidonan ta keda desaroyá ku mira riba eternidat, ku deseo di sirbi i anhelo pa obedesé Señor. Ku un focus firme riba nos Salbador Cristo Hesus, pa keda transformá i ta un kreashon kompletamente nobo di akuerdo ku Su imágen i semehansa. Den práktika, e ta nifiká ku nos ta kombensí di kiko ta maldat, inikidat i piká, pasobra e spiritu santu ta toka nos konsenshi. Nos manera di pensa ta keda kompletamente kambiá, transformá, pasobra nos ta mira gravedat di desobedensia manera Dios a revel'é na nos. Nos ta bandoná e manera di pensa di e mundu, kultura i afannan di bida i ta i ta fiha nos mirada ya i kambia nos mirada temporal pa esun eternal. Nos kondukta lo ta e resultado i no e kousa. Awe, make up your mind. Analisá pa bo mes. Te ki grado bo a permití Señor transformá bo mente i bo kurason? I permití nos, punto importante, permití nos atvertí bo pa e engaño mesklá ku e lenguahe kristian, ku ta bisa bo asina aki, Si bo aseptá e bèrdat di e forma aki, e ta hiba bo na fanatismo i legalismo, mentira del diablo. Sa ku Señor ta ekstremadamente fanátiko i legal den su fieldat, grasia, miserikòrdia i amor pa ku nos, ku asta El a sakrifiká su Yu unigénito, Kristu Hesus, pa nos. I ta deseá di nos, sí, di nos parti, a lo ménos un grado di fieldat i amor pa kuné. Por último, laga Señor hasi su kos den bo, den nos pues. Nos orashon Señor, danki pa demostrá nos bo fieldat, misericordia, gracia i amor eterno den e sacrificio di bo Yu stimá, Cristo Hesus. Spiritu Santu generá den nos e donnan necesario pa capacitá nos sentidonan pa capta e propósito divino cu boso tin pa cada un di nos. Den nomber poderoso i glorioso di Cristo Hesus, nos Ruman Mayó, nos ta gradici i alabá boso nomber santu. Amén i amén. Bendicion, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo canal E Palabra Actualisa.